Run. Ai, pening. Ai, pening palak. Lembur terus begawe ni. Gaji dak nak naek. Kayak bogit ni bangso bos tu. Nak berhenti mak mano ni. Ai, gawe dak katek lagi, nak berhenti model mak ini. Apo jadi mending ini tiba-tiba ni? Ado yang ngawasi belakang. Nah, kau, lah duo malem ini model ini merinding ini. Ado yang ngintip terus ini dari belakang. Tapi katek wongnyo. Kayak apo perasaan aku be ini. Jelas. Masih jangan main lah dia balik. Ah, pening. Nah, aku dak tigo malam merinding macam ni. Gawatnya ni. Oh. Oh, Jan, aku ni, Jan. Jan, aku ni, Jan. Ampun, oh. Astagfirullahalazim, Niko, Niko. Begawe kau tengah dalu ini, Ko? Kok aku ni mati? Aku nak minjem korek kau bae. Ngapo kau gebuk ya aku ni, yo? Oh, ya Allah, Ko. Kalu nak minjem korek api, jangan malam ini, resah hati aku. Lah, berapo malam ini aku nyengok kau. Becak kau, becak bukan, nak kecirian aku. Oh, malam ni kau inilah rezekinyo. Iyo. Aku nak minjem korek kau bae. Bukan minta gebuk ni. Sudah. Lah berapo malam ini aku nyengok kau, rokok aku ni mati. Becak kau, becak bukan, nak kecirian aku. Ngapo kau gebuk ya aku ni, yo? Aduh, anu senter. Ngomong, eh. Astagfirullahaladzim. Kenapa kemana ya, aku nyengok kau tu? Becak kau, becak bukan. Iya. Ya. Satu, dua, tiga. Oke, merasa. Aku dah sudah kan, udah langsung ngomong. Enggak, belum terekam. Belum, belum, belum terekam, Bas. Oh, belum. Oke. Oke. Oke.